tute ho hin kabol thei sun u, kakipanau vetsahna, kapu pau le kapinu, kapi thahnu tute, ponsilpehna khat kaga nei nom ahin. Lungset tah in kapu Mang le kapi Gos, kapi Gos ti tau na. Tuni nga kona pi ti diu ta. Pi Gos ti diu. Lungset tah in stage lang hung kaldoh leu kipah um inte. Gos dinga kaga sei nom chu, keiho hi natute kahi tauvin na. Mi tamtah um in ahung theilou tamtah ka um in lai um sunsun ahin. Tu dinga konin jong kingailut nau pung jing intin keihon jong, thu le la hitam, kangaichat nau um ahile, kiphalam lou hila kahin jot ding ding, chuteng le nangin jong, ijemtia, ipi ham ngaichatna, tute ngaichatna nei ahile. Kiphalam lou hila, phohna ding um le nei phoh uva, ahiloule, hil ding um ahile, nei hil ding diuva, kaga nge ahi. Abanin kikim chet hijongle kasei bangin, tute um sunsun hin, kakipanau vetsahna, hiche Saipikhup pon hi, tuten, ngailut vetsahna kaga silpeh diu. Tuin nungah themnu le Boilhing ga silpeh le phan. Ani lhonin ga silpeh lhon. Khuti ga bepeh u, tuten kabol thei sun u hi.